Itulah guys, kita ada di dalam naga. Banyak sekali burungnya. Guys, bagus kan? Tetapi di sini itu banyak awan. Ada awan yang besar. Itu aku lihat seperti di belakangku ada awan gitu toh. Dan ini awan ini berbentuk-bentuk guys. Ada bentuk bayi, ada bentuk manusia lagi berpelukan, ada apa deh itu? Kecuali ada yang tidak bagus itu yaitu kucing tapi gemuk.